kongrai ting ting tongmani bagui tok bahan pengi chanani bagui risum mosor pias rubui degraka oro pengi but kisa kolom kisa kahge kongrai hamani sans tonguta tisa kongrai mono bagui ang pengi chagrana emni ang thokno miru sana musengai toka abo bagui ang oro jebini majang tomai rewe kha ingkeba pengi chasinai ta bahai rok haifano som kainara nangma parabam saimi ang kisa rigrao ingke alu to kisano rigrao mane kisano ri songaita asal ko bangkai thore thongno ba tok bhan hingga hingge miyani ang painara mane ang thikinara kata hingge nai dian moi busuk thas ke koto khao mayo sana ko krimo asse kutu go apa motom lang mole nagi pura bahai je motom khai manok pengi sai ngai puske motom haifano desi na kete thogo mole polti bola haifano mo moya kwan mo moy bote hanang ko mo bhor kom hai bote kira kom thane kutu man bo hating bola la samung tabu upaya ku praleng suka angko na hade bras ma khaya ko ma khang ma se ko tin pungai mani ke bukan jo khalde ya ke ba ri ro ko suna ko man dong ku pura na hade ko podang nai to stong ko moi ma balteng thainai ta sengo balteng thainai suiri ke o balteng thainai mane thainai suiri mane bode no mono sugunai ga ke mono suman bode no iko tong ko ma sujanai ro hirok ma sujanai ri tong ko dinile puras ke time kari khas ke time kari papa yo tabu se ya usuya koi beras ro khanyani bisa pura ko beras khaye bekhna yok thike ma khalna ka paleng suka pura haino tabu ke ang mukang sui pai ka ma mukre pai hai kno sam bor samani aske kam ma khai ke kam khai kang dinile leng suka sake tabu ke mukang ke sa hunya grana mukang na arama hai ka huya ko tabu se ge cream kisa phoina grana haino rose water ane bo cream nita haino simple sake angte kun ro cream ro use khaide angke ba hamse phoina khata angke lebleng suka tini tabuk se ang maro kisa sasinai angke taun no thana hin tongo no taun thangmalai nai iko sing sopai ka taun no tabuke sopai se saron hai ke sing tini angke
सारिखौ हंखाय ताबुक gana ya direct son gana hangui ani monai mani painani hinai jate no phaipaika जों hingke ba botini ano pani puri charnani kok abo bagui hikor haplaika जों pani puri chanani bagui hingka hingke tabuk swnamui tongo bo ango pani puri no hingke belai kheno thokjago tomjani bo thok sachimayo emni jahai pono ang pani puri hingke belai kheno thokjago ani monai hingka hingke pani puri no chachaya hingka hingke waisa puro ang charijaka ta ekbar apro huni simi ke thok mani takai moso bini favorite wngoi thangsipu hingke bo chana mungjago hingke ang to chawani chawo jepano chawo ang moya pono oya jepano ang just chawo chadare hingke just chakha ang jekono phivia जों chaya rohornoi tei ulo hingke tabuk hingke swnamani nasirui tongo da जों belai kheno thogo haifano oroni norog chainai di je chaya khorok hingka hingke ta belai kheno thogo pura je chaya rok hingke chani ang to chajak 2-3 bano chakha ang oro ang yang haika hingke pani puri pono chawo eba milik phano nungo ang chaya nungya pono ayang tongsimaya haika hingke tamjani nukha hingke tongmaya ta nogo tongkha hingke tongmano hingke nongkhorka hingke tongmaya bwri abo haita hingka hingke o simple jat pani puri ni chai mono teha thogo mo hingka hingke full plate nao जों 2ta 40 taka tabo kaisa plate 40 tei kaisa 40 hingke 80 taka thangnai ta chini bo hingke monai no charnai kok boyam din charnani kok hingka hingke ani thantogo ang pai tongkha nogo bo ang sok paiyako hingka hingke ba jebo charikha hingke aboni chakra nangbo leble wngkha जों town thangmani timi yang haino gorok manui songkhe pura koibar ma thangka koibar ma kiphka tini aske mo jibono noka hani thwinai hingka naidi busuk kaham ke swnamya ang bo chanasuk tui kamo hinjak tamjani reka hinjak tei shorts bo rwnai hinsao hingka hingke cream o white colour abo bo rijak hingka hingke o tamjani kwchak kwtui rok rijak tongo hingke tei khera rajak rijak tongo tabuk hingka hingke mosok ree kisa ri ta abo somoi mix khaijak na abo haike ree ro hingke belai kheno thogo pura taste tongo ta hingke tabuk tamo rwnai saimya bo tamo rwnaikha hingke mono ri utasim kwchak tam siro bo saimya puila bo rimani kisa bwtui tamo swnamjak saimya ta o bwtui tei tongo pura asike haibano ang pani puri chana hingke bwtui gwnang no hingke thas wngjago ta mo khaito bwtui kisa kom o जों 5ta 6ta 10 taka abo khai chamani hingke ta bwtui kwbangma no hingke mo khai ha kotor chayui obo hingke bo tabuk hingke reoui tongo lebu motom bagui bo kisa lebu ree ta abo hingke shorts rwnai tabuk hingke shorts rwkha kisa joto jaka no hingke abo shorts rwkha hingke no bini mo complete paikha swnamani hingka hingke charchinai ta जों bo swnam paikha hingke pura chana chimon toso ang ba amo nugui mo haino chana singtoso ani bukhuk kwkrip toso hingke tabuk khe bo rwkha जों no hingke जों tabuk khe chachunai ani monaikhai chamani video karai yapo ang bo naidi kaiha chagra mase kwchanaso naithangsibo bukhuk chaido pura sike toroma bukhuk chaya kaima chago haibano aram bai nangbo haibano bukhuk chaya jagano tini jago ta tabuk naha wow thokmani aske thogo naigoro bo busak thokmani waising totra tutru koroi thangmang khwamani totra tutru packing hakai nungjak thangmali khwamani bagui mane aske toruna kokta ani bukhuk sikon hinjaka pani puri tor hinjaka sato chaphono maliya agi chamaro bo asuk toida bwli maki thiro ani bukhuk sikon thakana khe pani puri torkha abo ang tei saimali mani ko town thangoi ani ya haibano mo nainisi ani iko mo face wash kaisa tei ko bo chajaknai kaisa se iko pori paito ang mo sasago mo bino ojo nung hai pa ba mo bino ojo nung phone to nai de ojo ne ang hiya khe se man pai to mani bung basap ko better ra ai na si kon mani oh my god
Emine phanase ang face wash use khaijagyo agini simino haifano tini wasa mane tini simi khaijana hinai tubui phaika bahai mo saimui ang agi o ekbar khainale khaika do ongka angke face o ani bothai phaijago abo bagui ang khaiya afuru ang khaika ukoni nimni ta obo khaika Himalaya abo khaimani mahimputa thai ang khailiya angkhe tabo kaisa kwtal kaitwka bo khainani bagui bahai mo saimui khainai jodi kaham hingke ba use khainai hamya hingke ba khaiya ta abo bagui no to paithai khaiko ani face wash paitwmani hingke ba tabo hingke pholjinai ta bahai.